Yo quería sopita, sopita. No, yo voy a llegar tarde, te aviso al tiro. Sí. Un pequeño tributo. No está lejos, pero hasta de que... Saca chico de cámara, no. Así, ahí. Chico, Quítale la cámara. Quítalo, ¿no? La prensa. Cámara tranquila, no creo nada. ¿Qué opina Chino Río de todo esto? No tenía ahí. Buena, Chino Río. No tenía ahí. Uy, pero... Para que la echar una... Chino Río. El Ligure. Oye. Chao. Yo creo que... No, con Ampoa. Yo lo que creo que todos mañana van a tener cualquier sueño. Sí, ya, escríbeme la cosa. Sigo buscando una generación Que me ame más que a todo. Sigo buscando. Contamos con la presencia de nuestro gran invitado, Mario Bros. Sobre la hora. Y contamos con la presencia de Luigi. Pero ¿cómo empieza esa? Tengo tantos tesoros para dar. ¿Tú está bien? No sé bien. ¿El Sergio se lo sabe? Sí, porque siempre... Sergio, ¿dónde está Sergio? Estoy buscando en qué confiar. Estoy buscando, sigo buscando una generación. ¡No! Déjalo a lavar tranquilo, por favor. No, no puede. ¡La Bolina! Estábamos grabando, po. Hay gente, Antonio, gente. ¡Es un videoclip este! Ya vamos a tener que editarlo. Sube inspirado. A ver si. ¡Sergio! ¡Tenés que me llamar! ¡Gente! Ah, ya. No lo sé. Ahí llegó el Guille para que lo lleve al baño. Guille ahí al juego, hijo. Tristes a mi vida. ¿Por qué? No puedo. Debe seguir. No puedo encontrar una salida. Cuando siento que llegas tú a mi corazón a calmar todo mi Ahí sí. dolor. Ya sé que tendría que pasar Guille. por desiertos, por diluvios y por tempestad. Lo importante es que tendrías que confiar, porque tú Viste el mar. calmaste la Tempestad. Puedo confiar en ti, descansar en tu amor, porque estando contigo mañana será mejor, nada me faltará. Si a mi lado tú estás, nunca he de apartarme de tu abrigo, Señor. Descansar en tu amor, porque estando contigo mañana será mejor, nada me faltará. Si a mi lado
lado tú estás. Nunca habré de apartarme de tu amigo Señor. Dale, Boquilla, dale. Te estoy haciendo un zoom. Que yo tenga que pasar, mi roca fuerte eres tú. Chúntale, eres mi luz. El Guillermo parece un discípulo, sí, mira, con la barba. Así como un... Juan el Bautista. Ya sé que te toca guitarra.